Karibu. Ego. Kuna bana bo babatereka kuja kwishura. Wambara neza ngene uzambara nk'ikibanje ntaso. We kumenga sihuri. Mujye nk'abashaka amasaha karagenda. Mwana nyarutsa ugende kwishura amasaha arageze. Gato. Ngozi nkoshashaye cyane. Wera gushashaye je nanje. Abonye habaye iki? Ahubwo niba turi mu kuganira cyane. Bagakobwa kawe gafise amasoni. Akuno mu ishuri karabishobora. Ngisha mbwiye ko gatekereza gucyo nyene. Abane kazo arakajuju. Ugani we mungu wawe ngo gusanira barabara. Maze kumubuza cyane kwishura. Papa turakaga koma mwigisha yarakansi. Kubera iki? Uzozura kama mukiruhuko. Sawa mugende neza. Usiga. Sawa. Tiro tugende mu baba kama saha gite. Nicyo. Zinzira bafashe cyangwa umubora muri bitero mbabuze kukugora mu gitondo cyangwa kumugoroba sikimwe bamaze nje kubanyora utamugaye ndaza zobera uko ngukunda nanje gotuma mpera jewe ndi wawe nawe nifuza ubuwanje niwe natoye niwe rubafu rwanje never make you cry take you high like the sun oh, oh. Tell me why she's dangerous oh. Tell me why she's
take you high like a sun. Oh, oh, tell me why she's dangerous. Tell me why she's dangerous. Ego guheru, ego kabisa mpindure. Ego guheru, ego kabisa mpindure. Sinshobora sigeza no bihera he, mbega jewe no heza nk'abuwande. Hame jogo chugatero rutwawe, ugaturira na souvenir zanje. Kubera ubube hito no kutumva kwanje, ko ndabibonye karere ka mpindure. Ego guheru, ego kabisa mpindure. Never make you cry, take you high like a sun. Oh, oh, tell me why she's dangerous. Oh, tell me why she's. Never make you cry, take you high like a sun. Oh, oh, tell me why she's dangerous. Oh, tell me why she's. Take it, girl, like a superstar. Shake it, girl. Come on, shake your booty, we send the star. umugabo yasohokerwa mu ja Shidurizo nazo nazijua, tatizo zote mimi tatatua. Najua wengi wanaponda tukisonga, hata kwenu wapo wenye wanaponda. Rohoni mwangu mimi nimekupa nafasi, na sio mbali niko tayari kuoa. Never make you cry, take you high like a sun. Oh, oh, tell me why she's dangerous. Oh, tell me why she's. Umukiriya wacu Never make you cry, take you high like a sun. umwanya muremure. Tell me why she's dangerous. Oh, tell me why she's. ashobora kunjoma maze cyo ndico jewe Kigiki uburenga nkawe. ko twananya ubura kumbwira ko nabure Mugabo yese nawo nacu uzovamo. Nani ngone cyangwa uzovamo. urugiki uvuga ivyerekeye data mwarasangiye Wishaka kumenya ko waramenye muguzi neza yuko ushoboza. Babaza kuvuga mukakwita. mva ku mabuye ko bizi Ngenda kugira. Biza ndakubira kamana. Se ujya mugenza mu bana. Ubaza ko yakuzanye ajya kumukunda gufitiye. habaye iki Nakunda gufitiye namba. Yakuzanye ajya abanze kwica sona nyoko. Ya. Kandi no kubanyanga amatungo yose bari bafise. girira ikigongo hasi Zarubitse.
je ndavyibuze numva atamara afise mu mutima kuko nanjye naraso kwasiga ubuzima. Urabona ngo ufise ngaho urabona ngo ufise ngaho Yori nyibutse uruvugwa so na nyoko. Baze ko va mu kabari. Asa masoko mu kabari. Tosuye. Papa ngiri ngiri paru hando wakona kwinzoka mabutse bendi wakora ngwa ni bendi nzani Muga karibu ibiragenda none biragenda ko duhebana asha ngo ntegura ibibazo wa ni vyiza mu bibazo karibu yego sineza kweli kumenga ufise ibi bibazo usa no wabibona rero mwene data ntakekeranya hano hose utuye barumenye ndibaza ko tabayobewe mama byihuta tuvukane twamaze gushikayo kuko byose naramaze kubimenyera seka gutwengasha bigora umugabo urazi ikintu kirwengeje je naho nakagendeye sinari bwahure n'ikijuju nkawe Eric ububonye muri ubu Burundi karije ndikijuju ca mbere neza cyane none kuri umugenzi ndakubaza hajya anyi ubu hamaze imyaka ingana gute atagwara arakurya sibyo seti wari umugenzi sibyo ntiduhendane umbwire imyaka ubu hamaze wongere ugereke ko n'uruvyaro maze kuronga mbere rero ushaka ntaguciriye ushaka ngume ncumbitse mbumushumba kwa data hako noguma ndamubona mu maso yiwanje nopfuma ari je wibagiye amategeko ntabya amategeko ngaho bewe nta mategeko wize sibyo byanzanye we nkore ibyo nagusabye gusa nta bindi by'amajambo ngaho uri kurambwira canke ngaho wowe ushaka kumbwira yuko wabuze ikindi wo mumarira atari kumwica nkore ibyo nagusabye nta bindi by'amajambo ngaho nivyo keneye nta kindi kabisa nta kindi okay umve kugufasha ndashobora kugufasha naho nyene kabugenzi mugabo umenye ikintu kimwe ingaruka mbi yose izoyemanga ntuheze uzoyemanga uzoyisi je nzoyemanga uravyeme nije ku ruhande rwanje nzoyemanga inge mbiko udutabo twanje tugende ntidutakaza warurengiriye iki atwagiye yego
muvyeyi twari tu kuboko kwawe ugomba kugira ngo ni wanyu ubu barabanje kubyiyumvira yego aha ni ngwijana Washatse kare. dusenge amen sure
mugenzi naho ngerageza kubiyusha umugore n'abana uko biri kose nimba atari bijuju baramaze kubona ibi byose bikora muri ino nzu ako mbona ugo mubabaye mbwira basi cyo shobora ndakigukorera mugabo ndabe yo gushobora kugira umunezero wake ndagusaba ikintu kimwe yego bigize neza ushobora kuntaramukira gatoyo ka mu mwanya nane zobungiriye neza cyane ibyo ari byo byose nkwiye kumwereka ko umwana w'imbere yaduze kwanka kwa nyina ume ncumbitse kwa data ntibishoboka no tugize kuri bwe ujya mubona bagize kuri ni mabuko dore ko kumukura mu gihugu kibanyi cya Kongo tumuzana ngo avungora yo mu mutwe amaje ku mugoroba barashuye kwisoka aratabizi ari cyane abukekwe nkuri ko rasama kayaga ariko ko dakugenza mu mutwe ntibyamure ko igarukana none n'abadutanze bamukoreye arabona mo kamara amazi aha dusa nabo dushikiye rimwe nukuri leta nidufashe icyacu cyo kwihanira igihagurukiye n'ahandi atarugo turapfe n'akabuza Hello. Oui, bite. Sawa. Tugomba kumenya juste ko muri muhira, ko tugomba tuzi. Rero turabarindiye. Okay, merci. Niba bagenzi banje bavuze ko baza kuturaba. Nibazi bari baraduhevye. Ciao. Carol. Duhevye. Karibu ni mshiki. Sawa kabisa. Mwari mwaraduhevye. Turaboneka no kunyene. Mubuze mubura mwese mubonetse mukabonekera cyarimwe.
Reka turagendana. Ntitubicishe amajambo. Ndabaza Imana iki? Vanilla citron canke orange. Ndi ni citron. Wewe? Just nsubizi. Sawa. Mapremis. Turashimwa kabisa. Turashimwa. Namwe sinabi. Sinabi. Takayaba. Namwe muramuza kuturaba. Mukubira ngaha. Umwanya. Ako kakana kawe ejo narakabonye karakuze. None ko twe turondera. Ko twe turondera umwanya. Urondera uno munsi none aresha yameza nga muri indwi turaza. Ariko muhira ni sawa. Basha. Aha tuje ngo mudufashishe impanuro. Erega ubu vyanse gose. Ni kuri urugero tugeze ko no gutanga twomoke. Yo ni mudufashe no kuri. Nta uzi kimubakiye ku mutima eka nta muntu numabwira ingorane ziwe. Sha, ibibazo mufise. Ndumva ko ari ingorane zanyu. Kandi ndumva ko bishimikiye mu kubura ikiyago. Gerageza mugiriranye ikiyago mwihereko. Mubona hari kitagenda. Ubanze mwitunganye. Hama nawe mubone kumwegera. Kandi ndibaza ntazobubahuka. Mumwegereye mukamuganiriza buke buke. Hama mugashika ku ntumbero. Mwahere ku kiyago gisanzwe. Hama naje nk'umuntu umushinga ntahe. Nihagira ikigora murambwira dufashanye. Erega hajya umuntu agirwa n'uwundi. Ikiyago nikirumara mu ngo no mu mibereho y'abantu. Mu misi yeze yari umukecuru bakubise. Yari umukecuru mu mama bamuziza uburuzi. Baramukubise bamusigara indembe. Bamurekuye ariko abamenyesha amakuru n'umuryango we barinze kwashika. Arabona urabe neza ibi byose tuvugana twumva. Oya ngaya aratubona. Yapfuye. Oya. Abarozi nibigera bapfa. Basha, abapolisi bava badushwaramo. Dukuremeza hakiri kare mugabo. Kandi bamuyagisha. Bari gutabura ko adakwice. Shabira babaje. Mugani wa ndotsi namisumba ingimba. Reka dusigindira amavuta tuzere ko impanuro muduhazi zo dufasha kinini mu rugo rwacu. Sawa, nabaherekeze mami. Sawa? Sawa. Sawa. Akayabaga. Yego. Urikunda basi. Nakumva ko icyayi cyahiye. Cyanagiye muri douche. Nagiye nje muri barata ariko niyo ndakora. Ngabo uramfite ideni nturansoma kuko uzatutse genda gusa. Mujye ariko ndakubaza. Icyayi ndakinywa uko manje gukora ideni.
Sedi. Burya nashaka. Burya nashaka umugoroba twabe tuja ku murima kuraba ko abakozi bashize amazi mu muceri. Batevye kubivuga. Anoze by'iwacu. No kuvuga no gukora akazi. Yego. Ngo tuza kugenda bubibira nyagira mu masaha. Ora ntangora. Ubuno menya ko umukozi ariko arakora cyane atari karakora. Asha ndahembye atara kandi. Nacho cyari kijoshe ngiki. Mwashaka kuki incura. Naraza mugaca mutangura kunywa. Murabere. Uyu wambaye ikirezi ntabona ko cyera. Cyane narabibona. Nimumufashe Karori. Cha tuguma mufashe. Umukobwa no gukora akazi. Ntuturabira kuri musaza wawe hari. Nibibi. Ni uri umukobwa. Ndugomba ni nyinshi tutse gusama kayaga. Turafata akayaga hanze. Bitega mama wiri. Nisa. Nako ndasenga. Papa Chance ni atashe. Oya papa wiri yaratashe. Ni atashe. Ibintu byari bwigere biba. Ariko ubona twokora iki? Tubimenyesha abanye butegetse amaturondeze. Nyaruka rero witegure hakiri kare tugende. Mama twe turafise ingorane yabacu ejo abagabo bacu ntabwo batashe mu juru twarondeye twabuze kuva mu gatondo turiko turarondera twabuze yo eka nta kintu numva pe nta kundi ninagira icyo nungura nzobakomishwa hashwa ndabahamagara sawa mama musigara mugenda amahoro gasi ibyo kuvuga ejo mwijoro abagabo bacu baragiye kuraba imirima ntibatashe none ubu twarondeye twabuze ubu turiko turaherera muri iyi mirima turabe yuko twobabona bahora batamuga ubu ntitwababona asubira babaje we mugabo hariya ni murinde mujayo je nigeze kubona ikiziga ikiziga hehe aho hepfo Mama Chance, zana hiyo koti.
mwana yasinziriye atanyangura navyo ukwiye kumenya ubaza ko ndi umwana muto vyukashe mucacanje nawundi mbebasha nabigiriye iki ndabuze amahoro umugore n'abana bishwe n'intuntu nanje mu banyagihugu sindi bubiyereke sinamenye karuko guma mbundabunda nk'igikoko mu ishamba sinerekwa abantu birababaje iyo mfuma ndamureka tukibanira nk'uko twari tubanye muyomba niwe yaje ari gasinzuza ambwira ko imari yose ari ya data nanje binanira kwihangana mu mutima ariko kutihangana kwanje ngo kunteye ingorane mana mbabarira yo ngo mureba uyu si wa ndika mwana wawe bebasha nimureke nibiki wamugwa mwe murondereje wari ko aramukubita ndamubonye hari yepfo nimucenga mu cyamu manukire ngaho manuke kujyo barabara Kisha mwana wawe nimureke tumushikize utugare siko none nyumvira sha nimureke tumushikize utugare siko none tumureke tana yisha umuntu sibiza kwihanira na gato siko reka tumushikize mwana wawe kama waramucira urubanza siko none nimureke gezaho sha siko nimunyumvira mbenda basekiro kimwe siko mutekereze reka tumushikize ubutungane siko none reka kwihanira mureke tumushikirize ubutungane yo hera muterekeje reka tubyuka sha baramudutwaye kweli
Quiconque choisit la vengeance doit creuser 2 tombes. Sentare nkuru ya Bujumbura ishashe mu manza z'ivyaha. Ministère public ushobora kuduha ivyemezo vyerekana ko uyu koko ari umwicanyi? Egome icemeza ico cyaha ko cyabaye uyu mupanga murabona ko kiriko n'amaraso kukaba nkako na nyene gukora ico cyaha ntagihakana aracemera. Sentare nkuru y'Ibujumbura iciriye umunyororo w'uguherayo umushinga ntahe Cedric. La séance est levée. À base de fausses informations sans preuve et par manque de dialogue, 2 frères, chefs de leur foyer, finissent par s'entretuer. Le présumé coupable a été traduit devant la justice et condamné à perpétuité. Le dialogue et l'entente qui régnait entre 2 femmes les font surmonter de toutes ces épreuves pour parvenir à continuer le reste de leur vie habituellement. Ce film a pour objet d'éduquer la population à ne pas se faire justice, plutôt se heurter à créer un cadre de dialogue.